Ani le sir ani chwla. Ani chwla Milton Tripura, Bikesh Tripura ni bihik Romila Tripura no miya horo 11ta to 12ta o maskhano, o mane o gonta kwnwi ni maskhano miya horo twi kharka. Romila Tripura no. Berahal si bolte ang thujak sat do. 11ta, 11:30 ba sindal ni sini kintu ang bai kwija. Ani chwla hwla ang bai kwija. Mani bukhu ano. Mela bujak, ottachar khlaijak. Buha lathi roha, yak bai buha, kintu yak bai utuma buha, yathi bai buha, yathi bai buya ang choporai klai ha sir. Tamoni bu? Je o bwrwi bai ang bo bai mani bwkha hamya ka hwnwi. Isle onpore buhla isle ang thuka. Krai krai thuka, mai bo chadiya, krai thuka, onpore o chwla ang isle thuka, bo somya thaka, 11ta, 11:30 somya bwchainai ba se sir ani chwla nugo kwrwi. Onpore nugo kwrwi hwle sla ang Bikesh Tripura no call khlai sakoka, Bikesh, nini kakule nugo kwrwi, bike taik layok khajak, ri chum layok khajak, kagoj potro sob kisu layok khajak, nongni jong de thado, nirok nugo tongo de naidi hini. Te Bikesh hwnba ani biri bo nugo kwrwi. Oni bai. Nwng le berai khlai si je Bikash Tripura ni bihik bai kharo ba nwng berai khlai si je call khlai songkha Bikash Tripura no. Nwng tamo age Aboni age je gotna wngjak sir. Bikash Tripura ni baha ba je Bikash Tripura ni bihik. Romila Tripura bai Milton Tripura no browni nugo horo. Hor 12ta somoi, 12:15 go browno nungkha. Mani oboidho kam khlai mani nungkha browno. Bikash Tripura ni baha ba. Ang Romila Tripura bai Milton Tripura no. O theke go mani chani travel ni, chani borok ni sujomo. Mani somai tang ha Kali Mondir o thai somai tang ha. Somai tang okoi, onpore 1 mas wng ha. 1 mas ni bhitor bo borok mela korok sagwk. Mela mobile o khokjak khokjak korok sagwk. Ani chwla ongo 2ta somoi kamo phungo, kamo thakla, ongo rubber bagano korok salaio. Rubber bagan ni hai onpore kosti ongo nugo tiyai hai kle. Mai chanai pore 2ta baji, mai chanai pore rest lano, rest lanai pore 2ta baji he nungni khai thano, nungni khai thakla aro nugo kahaiya sir. Onpore ba hor 11ta ba 12ta baji he. Daily. Baiphuru khammani bo akhai daily. Borok miya horni 11ta ba 11ta somya kharmani borok. Tei thangna sakang 11ta to 12ta. Mungsa sorok de sajak ba? Ehe, mungha sajiya na. Sajakya. Ani chwla ano mungha ba sajiya. Bini bwsa bwtwi rok de tong? Bwsa tongo chwla kaiha. Class 4 o porio, boyos bini 11 bosor. No kaijakmani bwswk bosor ho? Kaijakmani monomani 14 bosor. Nini chwlani para le boro alai, o bwrwini para le boro? Ani chwlani para hwle Basi Chandra para, bwrwini para hwle Hoiram para. Bosor salno? Dorna bosor salno? 2 kilometer. Abo bo jaga tong ba nwng saidi man? Borokno tobokno bo jaga tong ang obono sai maya. Ani mobile call khlai kla bo, ani chwlani oro ani mobile call khlai kla bo, call maya, ani number already block khlai tonjak, bro call khlai kla bo receive khlaio, korok saya. Tasara aro tohon tai bono bro call khlai kla korok saya, tarpore tokle mobile switch off. Ta o bwrwi bai o chwla le tama khlai lai ba age? O bwrwi no hwle Milton Tripura bwrwi, o Romila Tripura no hwle bwrwi hamjwk nango, Milton Tripura no hwle o bwrwi Romila Tripura kra nango. Mane nini chwla Milton Tripura bini bahamjwk klaino twi khara? Bahamjwkno twi kharka. Tei age rok bo akhai rok nini swkang rok korok sakle? Ani swkang abo korok sago. O bihik, o bwrwi se hono, Romila Tripura se hono, ang no saino jehle po rai lai khatno hwnwi. Age rogo je hle gotnang hoya, aboni age 1 mas age je gotnang hoya, osong matini hono Romila Tripura ba, ano nini chwla no jehle pa ang lai twi khatno. Romila Tripura ano bujak. O somoy ano bujak. Selam rok bo chichi hojak. Para protibesi bo nungjak. O bwrwini le bwsa rok le tong? O bwrwini bwsa tongo 1.5 bosor. Tabuk bo mai rok bo chaya khu. Dudh hongkla sani kera lai phu. Ke nok tabuk je ahla twi khlai mani bono tei kaisa missing diary rok khlai thana go. Thana go sajak, missing diary khlaijak, thana go janaijak. Tamo sanai no tabuk je nini chwla akhai bwrwi twi khamai bai tamo nok kwrwi. Ani chwla je o bwrwi, Romila Tripura o bwrwi, ani chwla je Milton Tripura, borok je jaga phano tongthok. Jehlai po mani jat jat jaga, Hoiram para, chwlani mung, chwlani jaga, Bwrwini jaga hwla Hoiram Para, ar chwlani jaga hwla Basi Chandra Para, borok jehle po jaga go, jehle po mani manna tei borokno. Ar je mui tongnai Tripura ni borok rokno tamo korok Tripura rokni, Tripura ni borok rokno ang koyo je borok je jaga phano borokno nung khle oro contact number roi rono jate call khlai mani chwngno phone janai ni. Nini mung le? Ani mung khle Momota Tripura. Aro ekta korok je sir, bo loan lajak, Baksa group theke loan lajak, Ashirbad ni loan lajak, tarpore Bar Finance ni loan lajak. O loan no je ang to suma glak. Obono ang tolai sumani, ang o loan no je ang suma glak. Ang tolai suni. Masa bosong maja? He? Ashirbad kisti sugo 2010 taka, Baksa group ni thugo, 3700, mane 3700. Tarpore Bharat Finance sugo 1050. Sapta. Nwng sumui halai, nwng sumui halai tabuk sunai bo sulung. Ang sumui halai to Milton Tripura to ma sunu. Ang to suma lak loan. Ang boro thain suni. Ang kam tangmaya, bam tangmaya, ang boro thain suni. Tamo khlai chabai nang? O chala, chwng sir beneficiary bagan manjak kisa, obono rai chao. Obo bai chago, obo bai loan sugo. Tei tini aro khlai sotoi tong tei mane hotar khlai, tini bahamjwk bai twi khlai. Hotar khlai le bahamjwk bai twi khlai kha. Oboni age obo je gotna wngjak. Nwng mane sani muchung je bo jera pho tongthok loan mane bo ma sunai. Bo jera pho tongthok, bo loan jehle pho ma suno. Je jaga phano pho thathok, bo loan jehle pho ma suno. Karon ang to sumala loan. Ang bisro sabor thain tangni. Je jaga ani bwsa chiken tongo. Ani 11 bosor cheraino kari ang boro thain tangni. Assa, ang miya bazar ni haiba ani bwrwi ba mobile o keha chwla bai korok sai tongo. Sanai pore ang chupi chupi hai khwnai tongha, khwnai tongnai pore sorok koroksa khwnaka, khwnaka je ani kaku kiya tongo. Kaku kiya tongnai bese bo o kaku bai korok sai tongmani. Tongmani pore ang chupi chupi hai mobile sailakha. Sailana pore ani bwrwini swngmani nwng sabai kok sai tong. Ani bwrwini swngba ba bwrwi ba sabo je ang khe hai kok saya, thik ase, saya klano mobile ho. Nini bwrwini mung tamo? Ani bwrwini mung khlai Romila Tripura. Je chwla koroksa o borokni mung khlai Milton Tripura. Ani bwrwini yakni mobile lagoi ang Messenger habini khe je sawi kok saka. Sawi kok saka je ekjon Facebook theke korok sajak do samano o chwla sani mung khlai Milton Tripura. Messenger kwtwi kok sai tongo, bwrwi chwla jemne relation khlailai same bai korok sai tongo. Oboni bagwi ang kaisa bono thapra rogwi ekta bujabani chesta khlaikha. Tarpore bai ani bihikno, nwng tani le ong bwsa gwnang nini. Ere tang di, nini songsar bwsa gwnang tongo, 1.5 bosor wngjak. Chwla rok. Chwlani mung khlai, ani bwsani mung khlai Rihan Tripura, 1.5 mas wngkha. Kaijakmani chwng 2.5 bosor wngmani. Aboni pore ayung ainjwk hai bono bujai kwlangmani. Te nungni borokno ang bujaikha, ero tang di, nwng nini ekta man somman tongo, rang puisa rwi bo nini man somman prai ogo manya, kwrajwk kwraina janaiha, ogo bui tongna janaiha, saruk tongna janaiha, tarpore hot 10:30 dike yo bo kagoj potro lagoi, ang bini ri chum lagoi, te rang puisa lagoi ani rang lagoi bo suitcase chabi manya hwnwi bai tala togoi sob kisu twlain thaka. Te o suitcase rok tokphai phano nwng boro ba? O suitcase twi thamani ba ang sama di ang thujak, fan cholokjak, oboni bagwi. Ha? Rang prai 7 theke 10,000 rang tuya tongmani, tei bini all document, tei richum kwtal jeba tongmani, omni twlain thamani. Baikhuk thamani? 11:30 nagad. Miya horo? Miya horo, Sombar 11:30 nagad. Tamoni bai thang bai tini, aro khlai? Te ang je khnamani, bo kaku bai relation khlailai hwnwi, aboni bagwi je proman khlai mani ba je bo proman manjak kha andai o, ma khari thaka je bo aro, matung dia je, o chwla mani, o chwla bai khari thamani. O je bono twi khna chwla lai bo ni tamo kwlai? Ani kaku kwlaio. Apon de? Apon. Hwnkhe nini kaku bai kharba kwlai kha? Kharba kwlai kha. Same kaku bo kagoj potro lagoi, ani masini bwsai kaku bai lai thamani ani bihik. Mani kari thamani ani cheraino ba ano kwlai thamani. Nwng age rok bwrwi aklai rok rok sa ba age rok bwrwi nwng bai rok manjak kha, age rok sa. Age de? Age ekbar manjajak. He o chwla rok bai. He o amo ani baba romha je ama proman mandiya, proof mandiya, on bagwi bono ang somaj, Chantipura theke ekta o tongo, bichar khlai somaj ekta o tongo, bichar khlai Kali mondir o somai tang rogwi bono je ang biswas khlai aba grohon khlai khe je bo ani biri bini sao dos kwrwi bul kranti o baba sajak kha. Hani ogo kha. Tarpore o je bono ang ditiyo bar dora manjak kha, amoni bagwi ang bono bubo bujiya, tokbo tokjiya, tei bono just thapra rokha, je ere tang di, ta sok di, aga nwng bono kra nango, man somman ta harai di, prothom bar harai kha, ditiyo bar ere tang di hini. Tei nwng tini bara khlai siya je nini kaka bai nini bwrwi kharkha hwnwi? Ta ani masi je ano call swngmani, nani kaku thogo bike start lagoi, rang puisa kagoj potro lagoi khoi thaka, nwng nokhodi nwng tai di thaka hwnwi. Hwnmani se ang naiba se ani bihik bo kwrwi, sako ka masino. Ta rang puisa bo kwrwi, o kagoj potro kwrwi. Sem wngkha, haimani masi ba rat 1:30 baji dandai haikha. Hai nai thaka. Kagoj se. Tabuk bo jaga rok tongba boni khoj khobor de man? Tabuk attiyo sojon lai naikha, ajang Chaltasori area gola samaya ajang ma babu ani mankha sosur sasuri phle. Sosur sasuri borok relation tongo, sob gotona sosur sasuri sio. Sosur sasuri sio thanse omni bagwi ke kisa ojongni phaiya ijong. Ojongni phaiya bai jung bai jogajog wngya. Te bwitwng sio je koroksa laijak borok bai omni age thanani age bwitwng bai koroksa laijak aga Rama Twilani bwitwng bai. Ani kokla sosi. Khe tabuk bini mungwi kuno misil dari rok khlaiya thana rok? Bini mungwi misil dari khlaijak, plus te je chwla thaka bini mungwi misil dari khlaijak. Tei loge boni mobile, mobile logwi tong? Ani bwrwi ni daya mobile kwrwi, ani kaku mane o je ani bwrwi lai thaka chwla ni daya mobile tongo, call khlaio, call receive khlaio, koroksaya, call receive khlaina pore, ampra busy khoi tono number. Tabuk le mobile switch off wng tonjak. Bo tabuk bo jaga rok tong si de man? Tabuk ang saimanya, bo biyang thaka. Tamo rok nainai? Tabuk? Tamo nainai tabuk? Tabuk je jaga pho haitok, tete gwnang 1.5 bosor jate ani swkang hai dosong nai phaitwi. Tei Tripura ni lukurok no bo tamo message tongnai ba tamo sanai muchung? Tripura ni borok rok no je ang sao je ani biri bai o chwla rok no ang puturoi rwdo, o bwrwi bai chwla no jeba no nungthok, jate ani poribar hai pusainai tei emon bebostha khlai tai, emon khlai tok, omoni bagwi ang ekta onurot khlaio Tripura ni bwrwi rok no. All India bwrwi rok no support khlai di. Contact number rwi rwnai ang, oro call khlai, jogajog khlai, ano sanai tei. Ang ekta dabi tip ongo je ani bihik bai o chwla rok ang swkang hai nungjanai tei. Boni para le tamo para bahade? O chwla rok de. Chwla bwrwi ni para bahade? Para bahaiya alada. Alada para. Bwrwi ni para boro, chwla ni para boro? Bwrwi ni para khla Hoiram para, ar o chwla rok para khla Basi Chandra para. Bo division kale? Sub division. Sabrum. Block le? Rupaisori. Nini mung le? Ani mung khlai Bikash Tripura. Tei tabuk je o chwrai bwsa tongnai bara phano tongba? Tabuk larwk mani. O bwsani daityo ang lano joto khonno borok haino. Bwsani je obostha. Kwrago, plus bono thunani kosto, bini bagwi ang je kosto wngno tabuk. 1.5 bosorni cherok, abo chai tongo. Dud chai tongo, bo tabuk bo mai chamaya ho. Kwrago bisi. Ma, ma hwnwi bisi ba ma no sano. Ang bono, ang ma sara ang bihlai bono bachai rwni omo ekta bebostha khlaitok.